Terā hoʻi here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻoia e ʻāmui nei ia tātou i teie mahana, nō te tuatāpapa faʻahou ā tātou i te tahi ā mau parau tāna e hōroʻa mai nō tātou, ei haʻapiʻiraʻa, e faʻaitoito atoʻa ra ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, tā tātou tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei mātou i te faʻataeraʻa atu i te tāpaʻo o te aroha ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau noa mai nei i tā tātou rātio, te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻia ora na paʻi ʻoutou tō Niʻa Mataʻi nei, tae noa atu ia ʻoutou tō Raro Mataʻi mā, tae noa atu i te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae, tae roa atu i te mau fenua ʻEnana mā, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua e faʻafānaʻo nei ia tātou. ʻOutou atoʻa i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, tae noa atu i te fare tāpeʻaraʻa, i niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā tē tere ra paha ʻoutou nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, te mau vāhi atoʻa e taehia atu nei i te haʻapuroroʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i raro aʻe i te haʻamaitaʻiraʻa a tō tātou Atua. Nō reira i te poʻipoʻi ʻāpī, e ʻoaʻoa ia tātou i te fāriʻi atoʻa i rotopū ia tātou tō tātou ʻorometua Manate, i rotopū ia tātou. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tō ʻorometua Manate, i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, e aha te huru i ʻō na? E, ʻia ora, ʻia ora na Nevada, tae noa atu ia Tioti Anselme, tae noa atu i tō tātou taʻata pitopito ia Mauna, e hau atu ra te reira, tō tātou ia mau feiā faʻaroʻo mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. ʻOaʻoa rahi teie mahana i te fārereiraʻa, e māuruuru atu i te Fatu nō teie mahana maitaʻi tāna i hōroʻa mai. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Manate. ʻOia, mai tā tō ʻorometua Manate faʻahiti ra, tei rotopū atoʻa tō tātou Tioti ia tātou atoʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru maitaʻi i te Atua. ʻIa ora na maitaʻi ʻoe e te Tioti, e māuruuru ai tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e aha tō ʻoe huru? Māuruuru tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi, nō te mea, maoti te aroha o te Atua, i nehenehe ai tātou e ʻāparau i te poʻipoʻi, i tāna ra parau moʻa, ʻia riro tāna parau moʻa ei māʻa vārua nō te haʻatāmāraʻa i tāna mau nana. Māuruuru te mau taeaʻe tuahine, tātou e fārerei ra i teie poʻipoʻi, ʻoutou i te reira, te rauhei, e terā, terā motu, nā te Atua e haʻamaitaʻi mai ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie māʻa vārua, nāna i te poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te Tioti. Tō tātou atoʻa taeaʻe Anselme, tei ʻāmui atoʻa ia tātou i te poʻipoʻi nei, ʻia ora na atoʻa ʻoe e te taeaʻe Anselme, māuruuru ai tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, māuruuru roa taeaʻe Nevada, fāriʻiraʻa mai, e ʻia ora na tātou fārereiraʻa i te mahana ʻāpī, e faʻatae atu nei tāpaʻo aroha, nā ʻorometua e ʻāpiti mai ia tāua, e te ʻorometua taeaʻe Mauna, e mā te ʻore ra e haʻamoʻe i te mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai ra, e fārereihia nei i te pae Tuamotu mā, e tō te Tuhaʻa Pae, tō rātou pāʻatoʻa e Pōrīnetia taʻatoʻa nei, e faʻaroʻo mai ra, ʻia maitaʻi tātou i roto i te parau mau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, maoti ʻoia i roto i teie tuhaʻa nei, e nehenehe tātou e haʻapuroro i teie parau a tō tātou Atua i te mau vāhi atoʻa e taehia atu ai i teie haʻapurororaʻa. Nō reira, taeaʻe Mauna, ʻia ora na atoʻa ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru ā i te tāreni tā te Atua e hōroʻa i roto ia ʻoe, e nehenehe ʻoe e faʻaitoito i roto i te reira tuhaʻa tā ʻoe e haʻapaʻo nei. Nō reira, hou tātou e haere mai ai i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi ʻāpī, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Manate, nehenehe ānei ʻoe e ʻāmui ia tātou i roto i tō tātou pureraʻa mātāmua. Māuruuru maitaʻi. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, māuruuru atoʻa nō teie haʻapiʻiraʻa ʻāpī, teie haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma tā mātou e tuatāpapa nei, ʻia riro ia ei ʻohiparaʻa ia nō mātou i roto i tō mātou oraraʻa tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi, pāruru, arataʻi ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e tē ani atoʻa ra mātou i te pāpetitoraʻa ʻoe ia mātou i te reira mana hope. Nō reira e te Atua, fāriʻi mai ʻoe i tā mātou pure, e faʻaʻore mai tā mātou hara atoʻa, i pure mātou ia ʻoe nā roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua, tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, hou tātou haere atu ai i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma nei. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou e faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou, haʻapiʻiraʻa hitu te tā tātou, nō teie hepetoma nei, e te tumu parau rahi, maoti rā, e ao tō te feiā i tiʻaturi, e ao tō te feiā i tiʻaturi. Faʻahaʻamanaʻo noa atu na vau ia tātou i tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia i te Ioane, Ioane pene 20, ʻīrava 29, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra Ietu iāna. Nō te mea tē hiʻo mai nei ʻoe iāʻu, e Toma, i faʻaroʻo ai ʻoe. E ao tō te feiā ʻaore i ʻite iāʻu, ʻa faʻaroʻo mai ai. Terā ia tā tātou ʻīrava, ʻīrava tumu nō teie hepetoma tāʻatoʻa, ʻoia hoʻi te parau ia nō te faʻaroʻo, ʻia au hoʻi i te mau faʻahitiraʻa a te puta a Ioane. Tei roto tātou i te puta a Ioane, i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi ʻāpī, e ani na vau i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia faʻahaʻamanaʻo mai i te mau parau i tuatāpapahia e tātou inanahi nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. Māuruuru, taeaʻe Nevada, e tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, e piti ia tumu parau i ravehia mai, e niʻa ia te parau mātāmua atoʻa nō Aperahama. E faʻahoʻi nei ia tātou i Aperahama. E roto iho rā terā ʻīrava i te Ioane i te pene 8, e te ʻīrava 56. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, i poupou na hoʻi tō ʻoutou metua ʻo Aperahama i tōʻu nei anotau, ʻia ʻite ʻoia. ʻOia, mea ʻua hinaʻaro ʻo Aperahama ʻia ʻite atoʻa ia Ietu. E ʻite atu ra hoʻi ʻoia, e ʻoaʻoa atu ra hoʻi. Teie nei, i roto i te parau nō Aperahama, ʻaita ia Ietu i fānau tinohia mai te fenua nei. E te parau ra ʻo Ietu ē, ʻo Ietu terā parau ra, ʻua i poupou na hoʻi tō ʻoutou metua ʻo Aperahama i tōʻu nei anotau ʻia ʻite ʻoia, hinaʻaro ʻia ʻite. E tūʻati atoʻa i tā tātou ʻīrava tāmau. Ia Aperahama, ʻaita ʻoia i ʻite ia Ietu, tōna fānauraʻahia mai, e rā e te tenetere nā mua atu ʻoia i te ʻite ra. Mai te vāhi ra tā Aperahama, tā tātou e tāpeʻa mai, ʻua ʻite ʻoia mā te faʻaroʻo, nā roto tōna tiʻaturiraʻa i te parau tā te Atua e hōroʻa iāna. E ʻua rave mai tāua te tahi hiʻoraʻa, te taime ʻa piʻihia ai ʻoia ʻia haere mai rāpae i ʻUra i Tarataio, faʻaroʻo na te reo o te Atua, ʻua auraro ʻoia, ʻua peʻe ʻoia mā te faʻaroʻo. E mea rahi te mau taʻahiraʻa tā Aperahama i ora mai i roto i tōna oraraʻa. E ʻaita ʻoia e tamariʻihia, e te taime rā i fānau mai ai ʻoia i tāna tama nō terā vahine tiʻamā, ʻoia ia Tara. E tae ra i te hōʻē taime, tē ani ra te Atua iāna, ʻia ʻāfaʻi teie tamaiti tāna ia ʻĪtaʻata, ʻia faʻatūtia, i tūtia. E mea nāfea Aperahama, e riro paha te reira mea teiaha. ʻIa hiʻo tātou, tātou tō te mahana nei, e anihia mai ʻoe e pūpū tā ʻoe tamariʻi i tūtia, e mea teimaha te reira hopoiʻa rahi. ʻĀreʻa rā ʻo Aperahama, ʻua rave ʻoia mā te faʻaroʻo. E au paʻi tā Ietu parau, ʻua ʻite paʻi ʻo Aperahama i tōʻu nei anotau. ʻAe? Teie nei, i terā taime ʻāfaʻihia ai ʻo ʻĪtaʻata, arataʻi ai, haere ai rāua i te mouʻa Moria. ʻO ʻĪtaʻata i te amoraʻa i teie vahine, nō te tūtia, nō te fata, ʻoia iho ia, te mea, mai te mea ra e taipe anaʻe te reira nō tō Ietu te ʻārenio a te Atua, te hōpoiʻa i te hara o teie nei ao. Mai te mea ra, ʻua ʻite ia ʻo Aperahama nā roto i te hiʻoraʻa, mai te mea ra, te parau fafau nō Ietu. Nō reira, nehenehe iho te reira manaʻo, tē haʻahapa ra te mau ʻĀti Iuta i teie manaʻo, i te parau tā Ietu, i te parau ra i te ʻīrava 57. ʻAore hoʻi ʻoe i tae i te 50raʻa o tō ʻoe matahiti, e ʻua ʻite hoʻi ʻoe ia Aperahama? Teie nei, te reira hoʻi te manaʻo. E nō teie nei ʻoe i fānauraʻahia mai, Aperahama, tō mātou ia hui metua i mūtaʻa iho ra, mea nāfea paʻi ia. E te parau ra Ietu, te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa i roto i te ʻīrava 58. ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻaita ʻo Aperahama i fānau, tē vai nei au. Teie nei, nō niʻa hoʻi te reira vāhi, haʻapāpū atoʻa ra, faʻaʻite atoʻa ra, mai te peu ʻo Aperahama, nā roto te taipe, tāna i rave, ʻāfaʻi ʻōna tāna tamaiti ia ʻĪtaʻata, faʻatūtia. E ʻaita rā, ʻua tāpeʻa te rima o te Atua iāna. E ʻere paʻi te reira te tūtia hau aʻe. ʻUa hōroʻahia mai te mono, maori rā, terā paʻa niho uni, tei tāfifi i roto i te ʻaihere, e poroʻi atu i te Atua, ʻa rave ra i terā ʻārenio, terā paʻa niho māmoe, e ʻāfaʻihia i te reira e te tūtia. ʻIte atoʻa ra ia ʻo Aperahama, te taipe, te hōhoʻa nō tō Ietu haereraʻa mai. Teie nei, ʻua ʻite ïa ʻo ʻAperahama mā te faʻaroʻo. Teie nei, hoʻi nei mai tāua i roto i tā ʻīrava tāmau i hōroʻahia mai nō tātou i te hepetoma, tē nā ʻō ra ʻo Ietu, tē parau ra Ietu iā Toma. E ʻua parau mai ra Ietu iāna: Nō te mea, tē hiʻo mai nei ʻoe iāʻu, e Toma, i faʻaroʻo ai ʻoe. E ao tō te feiā ʻaore i ʻite iāʻu ʻa faʻaroʻo mai ai. Iā ʻAperahama, ʻaita ʻōna i ʻite mata iā Ietu. Mai te taipe rā i hōroʻahia mai iāna, roto i te mau parau tā te Atua i haʻapiʻi iāna, roto i te reira taipe, ʻua ʻite ʻoia terā ʻāreʻa, terā māmoe oni. Tei mono i tāna tamaiti ʻaitaʻata, e tae mai te hōʻē faʻaora nō tō te ao taʻatoʻa nei. Te reira ïa te hiʻoraʻa tā ʻAperahama. ʻAita ʻo ʻAperahama, i tā tātou parau ra, ʻaita ʻo ʻAperahama i ʻite mata roa iā Ietu, mea nā roto rā te mau taipe ʻua ʻite ʻōna. Mea nō Toma rā, teie te mea tīpeʻe ʻōna, te tahi atoʻa ïa huru tō tātou i teie mahana. Nō te mea, ʻaita ʻo Toma i ʻite, ʻaita ʻōna e fāfā, ʻaita ʻōna i ʻite iā Ietu i te fāraʻa mai roto pū i tōna mau hoa, mau pipi, tē parau ra ʻo Toma hoʻi te mea, ʻaita anaʻe ʻua ʻite terā puta naero i roto i tōna ʻapu rima, e i tōna ʻaoʻao, e ʻite ʻoe i te tiʻaturi. Mai te mea, teie nei hoʻi te reira vāhi, tātou ïa teie mahana nei. ʻAita tō tātou mata i ʻite mata, i ʻite roa iā Ietu, ʻaita i fārerei roa, nā roto rā te mau parau i fafauhia mai, e ʻite tātou te ʻohipa i ravehia e Ietu, e tē ʻite ra tātou, ʻo ʻōna tō tātou faʻaora. Teie ïa, te hiʻoraʻa ïa tā ʻAperahama, nehenehe e haʻapiʻi mai nō tātou. E muri mai, ʻua rave atoʻa mai tāua, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou te parau nō Maria. Maria. Iā Maria, ʻoia i faʻatavai iā Ietu, e tāna monoʻi taoʻa rahi, teie monoʻi narati, ʻia au faʻaauraʻa, e hōʻē matahiti taʻatoʻa hoʻi ïa monoʻi ʻohipa, nō te reira faufaʻa o te monoʻi. Teie nei, mai te mea rā tē ʻite ra tātou, ʻua ʻite atoʻa ʻo Maria te faufaʻaraʻa e vai ra i roto iā Ietu, e te faufaʻa nō tāna monoʻi narati. ʻUa ʻite ʻōna, mea hau aʻe Ietu te faufaʻa, ʻia fāriʻihia i roto i tōna ʻāʻau, te monoʻi narati, e ʻua ineine roa ʻoia te faʻatavai iā Ietu. ʻEiaha e haʻamāuʻa. Mea ʻua faʻariro ra, ʻua faʻaʻohipa ra ʻōna teie monoʻi faufaʻa taoʻa rahi tāna, nō te faʻatavairaʻa iā Ietu. E haʻamanaʻo atoʻa ra te parau nō te pohe o Ietu, ʻua nā mua ʻoia. Teie nei, e aha paʻi Maria i tae ai i te reira faito? E ʻite tāua, e hiʻo manaʻo poto noa, te taime ʻa pohe ai tōna taeaʻe iā Rātaro. E ʻua pohe, ʻua hunahia i roto i te mēnema, e maha mahana, tō rāua tiʻaturiraʻa, ʻo Maria e ʻo Mareta, ʻua haʻamauhia i niʻa iho iā Ietu. I parau ai rāua ē, ʻa haere ʻoe e te Fatu i ʻō nei, ʻeita tō māua taeaʻe e pohe. ʻUa fafau mai rā Ietu iā rāua te tahi parau faufaʻa rahi roa. Tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. E riro, e nehenehe e tiʻaturi ʻo Maria i te reira taime, ʻua tāpeʻa ʻōna te reira feruriraʻa, te reira manaʻo, i roto iā Ietu, e noaʻa te ora, e te tiʻafaʻahouraʻa, e fānaʻo atu ai te ora mure ʻore. Nō reira, terā tiʻaturiraʻa i tō Maria. E nehenehe noa nō te hōʻē taime noa, tōna ra tiʻaturiraʻa, ʻua haere roa i roto i te parau nō te ora mure ʻore. Tā Ietu i hōroʻa mai, e te haʻapiʻiraʻa ïa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa atoʻa, e faʻaroʻo mai nei, nō tātou atoʻa i teie mahana nei, te 21 o te tenetere, ʻia mau atoʻa tō tātou tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu tō tātou Faʻaora, e nehenehe e fafau mai ʻōna te tahi faufaʻa, faufaʻa rahi roa ʻino, e tae roa i te ora mure ʻore. Nō reira, te tahi mau manaʻo haʻapotoraʻa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam nō teie mau manaʻo tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai nei nō i roto i nā taʻata e piti nei, i tuatāpapahia mai tātou, ʻoia hoʻi te parau nō ʻAperahama, e te tuahine, ʻoia hoʻi ia Maria. I roto i tā tātou upoʻo parau rahi, maoti rā, e ao tō te feiā i tiʻaturi. Terā tē ʻite mai ra ia tātou i roto i te parau nō ʻAperahama, terā faʻaroʻo tōna. I te mea e parauhia mai te Atua iāna, ʻua rave ʻōna mai tā te Atua i faʻaue iāna, e ʻua ʻitehia mai e te Atua i terā faʻaroʻo tō ʻAperahama. E tae noa atu i te tuahine ia Maria, maoti rā, ʻua ʻite atoʻahia te parau nō te faʻaroʻo o teie tuahine, ʻo Maria, i rave ai ʻoia i te faʻanahoraʻa faʻatavai i te ʻāvae o Ietu, nō te taime ia Ietu e pohe ai. Terā, tē ui ra vau i te tahi manaʻo e tō tātou ʻorometua Manate, ʻorometua Manate, tē vai ānei rā te tahi mau manaʻo pūʻoi nā ʻoe e hōroʻa mai i roto i nā tumu parau tā tātou e hiʻo mai nei, ʻoia hoʻi te parau nō ʻAperahama, ʻaore rā te parau nō Maria, e aha te tahi mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai e faʻaitoitoraʻa ia tātou. Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru maitaʻi Nevada. Tē ʻite ra tātou ē, te parau faʻafaʻaʻiteraʻa tā ʻAperahama, e tae noa atu tō teie nei vahine, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, ʻo ʻAperahama, ʻua riro ia ʻAperahama ei metua nō tātou i teie mahana, nō te mea nō tōna faʻaroʻo i riro mai ai tātou mau tamariʻi nā te Atua. E ʻua pūpū Aperahama i tōna taʻatoʻaraʻa i roto i te tahi taʻata, ʻaore ʻoia i tiʻaturi, ʻaore ʻoia i ʻite, ʻite mata-roa-hia, terā rā, ʻua tuʻu Aperahama i tōna tiʻaturiraʻa rahi i roto i te tahi Atua mana hope mau, ā? ʻIte ra tātou ē, nā roto i te mau rāveʻa, i arataʻi maitaʻi te Atua ia Aperahama i roto i tōna oraraʻa, e tae noa atu tē ʻite ra tātou ē, te taime ʻa piʻi ai te Atua ia Aperahama, ʻa tiʻa mai niʻa, e haere atu ʻoe i te tahi vāhi, e nāʻu e faʻaʻite atu ia ʻoe. Tē ʻite ra tātou ē, ʻo te Atua tō tātou Fatu, ʻo te Atua tō tātou arataʻi, tō tātou ārai, tō tātou taʻata poiete, nāna e faʻatere nei i te tau, nāna atoʻa e faʻatere nei i tō tātou mau haereʻa. Tē ʻite ra tātou ē, i ʻō nei, tē faʻaʻohipa nei Aperahama te tahi mau mōihaʻa i roto i tōna oraraʻa, nō te faʻaʻite huʻahuʻa roa i te mau feiā i muri mai, e pārahi mai i muri mai, i te mau uʻi atoʻa, ʻo vai te Atua, e nō te aha mea faufaʻa nō Aperahama, ʻia haʻamanaʻo ʻoia i te parau tā Ietu e faʻaʻite mai ra iāna. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Roma, ā? Roma i te pene 4. Roma i te pene 4, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 5. E pene parau faʻahiahia roa teie i roto i te parau nō Aperahama. Roma i te pene 4, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 5. Tē parau ra ē, ʻeiaha tā tātou parau i tā tō tātou tupuna ra, i tā Aperahama, i noaʻa i te tino ra. I tiʻa hoʻi Aperahama i te ʻohipa ra, e teʻoteʻoraʻa tōna i reira, ʻeiaha rā i te aro i te Atua. Tē māhea mai ra hoʻi te parau i pāpaʻihia ra, ʻua faʻaroʻo Aperahama i te Atua, e i haʻapaʻohia atu ra ei parau tiʻa nāna. E te ʻīrava 4, ʻo te taʻata hoʻi i rave i te ʻohipa ra, e ʻore te utuʻa i parauhia ē, e mea hōroʻa noa, e hoʻo rā. ʻO te taʻata rā ʻaore e ʻohipa i faʻaroʻo ra iāna, tei tiʻa mai i te paieti ʻore, e haʻapaʻohia hoʻi tōna faʻaroʻo ei parau tiʻa nāna. ʻIte ra tātou ē, ʻua faʻaineine ātea te Atua i te tahi mau feiā, mai iā Aperahama ra te huru, ʻoia ia tei tiʻa mai nō te faʻariro ia te mau feiā atoʻa i muri mai, ʻia fānaʻo rātou i te parau tiʻa a Aperahama, te parau tiʻa ia i te Atua, te faʻaroʻoraʻa ia i te Atua. E nō reira, manaʻo atu ra ia te mau ʻāti Iuta, ʻo rātou ia te mau hui, ʻo rātou ia te mau tamariʻi a Aperahama i muri mai. Terā rā, tē haʻapāpū nei Pauro ia tātou ē, mau feiā ia tei haʻapaʻo, tei faʻaroʻo ia Ietu, tei tāpeʻa ʻoia i te parau nō Aperahama. E ʻia tūʻati anaʻe tātou i roto i te parau a teie nei vahine ʻo Maria, tē ʻite ra tātou ē, teie vahine, ʻua ʻite tātou ē tōna huru, tōna oraraʻa, ʻua haere mai ʻōna nō te faʻatāvai i te ʻāvae o Ietu. ʻUa ʻite ānei teie vahine ia Ietu, e hau atu ra te reira. ʻO ʻoia anaʻe ia te vahine i rotopū i te mau tāne, e aha paʻi ʻoia i haere mai ai e faʻatāvai i te ʻāvae o Ietu. Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra paʻi te tahi ʻāʻau hōroʻa tō teie vahine, mai ia Aperahama. ʻUa hōroʻa Aperahama i tōna taʻatoʻaraʻa i roto i te tiʻaturiraʻa ia Iehova, ia Ietu, e ʻū nei ʻo Maria atoʻa, ʻua ʻāfaʻi mai ʻōna i teie nei, teie monoʻi, nō te faʻatāvai i te ʻāvae o Ietu, nō te faʻaʻiteraʻa ē, nō te faʻaʻiteraʻa i te faufaʻaraʻa o teie monoʻi, mea faufaʻa aʻe te ʻāvae o teie taʻata ia Ietu Metia. Tē ʻite ra tātou ē, Nevada, te tūʻatiraʻa i roto nā ʻāʻamu e piti, tē faʻahōhoʻa ra ʻoia ē tō tātou tiʻaturiraʻa, i hea roa te vairaʻa. Tei roto ānei te mau mea atoʻa tā tātou e vai ra, te mau mea tā tātou e tāpeʻa ra, ʻaore rā tei roto i terā tiʻaturiraʻa, terā haʻapāpūraʻa tātou i roto i tō tātou ʻāʻau ē, mea faufaʻa aʻe i te parau nō te Atua. Nō reira, te tahi ā vāhi faʻahiahia tāʻu e tāpeʻa nei, nō te faʻatūʻatiraʻa hoʻi paʻi i te parau nō Aperahama e nō Maria. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate nō teie mau parau haʻamāramarama ia tātou i teie poʻipoʻi nei, i te parau nō te oraraʻa o ʻAperahama, tae noa atu ia Maria tā tātou i hiʻo mai. Nō reira, tē haere ra tātou i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi te tumu parau tē nā ʻō ra, te faʻaʻiteraʻa manaʻo-ʻore-hia a Pirato. Teie nei, tē haere ra ia tātou i niʻa iho i te parau nō teie faʻatere, ʻoia hoʻi ia Pirato. E aha te mea tā te ʻāʻamu e hōroʻa mai ia tātou ia au i te mau faʻahitiraʻa a Ioane? Mai te mea ra tē faʻahiti pinepine nei Ioane i te tahi mau faʻanahoraʻa tā te mau ʻĀti Iuta e rave nei nō te haruraʻa ia Ietu, e mau faʻatere ʻĒtārētia teie, mau faʻatere faʻaroʻo, e hinaʻaro nei e haru ia Ietu, e ʻia nehenehe rātou ʻia haʻavā iāna, e ʻia faʻautuʻa roa i te faʻautuʻa pohe. Nō reira, te tahi ā uiraʻa tā hinaʻaro nei e ui i tō tātou taeaʻe Tioti i teie poʻipoʻi nei, te taeaʻe Tioti, mea pinepine atoʻa paʻi Ietu i te faʻahiti i teie manaʻo ē, ʻaita paʻi tōna hora, ʻaore rā tōna taime i tae mai atu ra. Ā? Tē vai ra te tahi mau ʻīrava haʻapāpūraʻa mai paʻi ia tātou i roto i te mau faʻahitiraʻa a Ioane. Pinepine Ietu i te parau ē, ʻaita tōna hora i tae mai, ʻaore rā ʻaita tae mai atu ra tōna taime, ā? E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, e aha paʻi te reira taime tā Ietu e hinaʻaro ra e parau? Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru nō teie uiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, ā. I te parau mau, ʻua haʻamata na Ietu e faʻaara i teie parau i tōna metua vahine, i te taime ʻia tupu ai teie ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, i te taime ʻa ʻere ai te nūnaʻa a te ʻōroʻa i te inu, ʻoia hoʻi ia te uaina tā rātou inu i te reira mahana. E tē ui ra teie metua vahine ia Ietu, ʻaita tā rātou e uaina faʻahou, e te fifi ra. E ʻohipa tā Ietu e parau ra, e aha paʻi te ʻatiraʻa i rotopū ʻo ʻoe iāʻu nei, e ʻaita tōʻu nei hora i tae mai. Te uiraʻa, e te pāhonoraʻa, ʻaita e tuea ra. E mea fifi roa nō te mea, faʻanahoraʻa a Ietu, te hiʻo hōhonu ra, te hiʻo o tātou tau ra Ietu, te parau nō tōna iho tūtia. ʻOia hoʻi, tāna e ʻāfaʻi mai, ʻoia tōna terā paʻi pape, terā pape vine tā tātou i ʻite, ʻia parau ra Ietu i tāna mau pipi, i te reira mahana, e ʻa inu teie, e toto teie o te faufaʻa ʻāpī. Teie nei, tei niʻa ʻo Ietu i terā fā. Tē haere mai ra ia te uiraʻa, ʻaita tā rātou e uaina faʻahou. Tē pāhono ra Ietu i niʻa iho i te parau i tāna e tau ra. Teie nei, nō te faʻariroraʻa, ʻia roaʻa mai te pape ra, ʻaore rā te vine, pape vine, ʻaore rā nō terā ʻōroʻa, e ʻere te reira mea fifi rahi roa nō Ietu. Tē vai ra tā Ietu hinaʻaro ra, ʻia pāpū te taʻata i te parau nō tōna tereraʻa mai tōna i teie nei ao, ʻoia tōna hōroʻaraʻa i tōna toto, ei tāmāraʻa te hara o teie nei ao. Terā te tuhaʻa mātāmua tātou i ʻite i roto i teie nei parau. E rave rahi i roto i te Ioane pene 7, ʻīrava 6, ʻīrava 8, ʻīrava 30, tē haʻapāpū faʻahou ra Ietu te parau nō te ʻaita tōʻu nei hora i tae mai. ʻOia hoʻi, taua hora ra i niʻa i te tātauro, ʻoia e niu ai teie nei parau, nō teie nei toto faʻaora. ʻOia hoʻi, tō te Fatu, te ʻĀrenio a te Atua. Te mātuʻa i te pepe māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti nō te reira mau manaʻo mātāmua. Taeaʻe Anselme, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i te parau tā Ietu e faʻahiti nei. Nō te mea e faʻahiti ra hoʻi te taeaʻe Tioti i roto i te mau ʻīrava e hōroʻahia mai e tātou, i roto i te Ioane pene 2 ʻīrava 4, ʻaore rā i roto i te Ioane pene 7 ʻīrava 6, tē parau noa ra Ietu i te parau nei, ʻaita paʻi tōna taime i tae mai atu ra, ā? ʻAita te hora i tae mai atu ra, e aha terā manaʻo tā Ietu hinaʻaro ra e parau? E, ʻia hiʻo pāpū na tātou, ʻoia, e rave rahi te mea Ietu i faʻahiti ra i te reira mau manaʻo. Mai teie rā taime tā Ietu i parau ra, ʻaita i tae mai atu ra. ʻUa ʻite ātea Ietu te parau nō tōna pohe tūtia. E te reira rā te mea manaʻo pāpū tā Ietu hinaʻaro e hōroʻa ra. E nō reira, e tae noa mai tātou i roto i te ʻō i Tetemane. Muri aʻe i terā ʻōroʻa tā Ietu i rave i tāna mau pipi. E i reira tōna haereʻa, i reira Ietu te faʻahiti, haʻamataraʻa e faʻahiti, ʻua tae mai taua hora ra, taua taime ra. Nō reira, i roto i te mau manaʻo tā Ietu i faʻahiti, terā taime faufaʻa rahi tā Ietu hinaʻaro e parau, maori rā te taime ʻoia e fāriʻi ai i terā pohe tātauro. Haʻamanaʻo nei tātou, i roto i te Getesemane, e toru taime tō Ietu pureraʻa, e tāʻu Metua, e tiʻa iā ʻoe mau mea atoʻa. ʻA tiʻa iā ʻoe ʻia ʻiri te faʻatea atu te ʻāuʻa. ʻĀreʻa rā, ʻeiaha i tōʻu hinaʻaro. Nō te mea terā ia taua taime ra tā Ietu e ʻite ra, mai te mea tē tae mai ra te teimaha o te hopoiʻa i niʻa iho iāna. E, ʻua ʻite maitaʻi ra Ietu, ʻua tae mai taua hora ra, e au iāna e faʻaruru. Nō reira, teie ia taua taime ra, tā Ietu hinaʻaro faʻaʻite. ʻĀreʻa te mau taime nā mua atu, ʻua ʻimi te mau ʻĀti Iuta e tāora iāna i te ʻōfaʻi e haere atu, ʻua haʻamoʻe Ietu, ʻaita ʻōna e rave i te ʻohipa pāpū. ʻĀreʻa rā te tiʻaraʻa mai o Ietu i roto i te ʻō i te Getesemane, ʻaita Ietu i pātoʻi noa aʻe. E haere mai paʻi ʻo Iuta, e te mau taʻata nō te haruraʻa iāna, e ʻua hoʻohia Ietu, nā ʻō ra paʻi par un baiser. Mea nā roto i te ʻāparaʻahia o Iuta iā Ietu, e ʻua fāriʻi Ietu i te reira. ʻAita Ietu i pātoʻi nō te mea, ʻua tae i tōna taime, e teie tau taime, tau hora i muri aʻe, e faʻatātaurohia, e pohe ʻoia i te tātauro. ʻUa fāriʻi maitaʻi Ietu, e mai tā ʻoe parau pinepine ra, e ʻere paʻi ia mea haruhia Ietu nō te haʻapohe. ʻO ʻōna ihora Ietu iho, tē hōroʻa iāna, i roto i te faʻaotiraʻa te taʻata e rave. E nehenehe ʻōna e pohe. Te tahi vāhi taʻa ʻē. E ʻere paʻi ʻōna mea haruhia mai te hōʻē nāna e taʻata ʻē ia e ʻāfaʻi e faʻatātaurohia. ʻUa fāriʻi rā Ietu ʻia rave i te reira pohe, nō ʻoe, e nōʻu, e nō tātou pāʻatoʻa, te taʻata e faʻaroʻo iāna. Nō reira, mea faufaʻa rahi te tumu parau tā tātou te parau nō te tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu. Te tahi manaʻo, taeaʻe Nevada. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, e terā ia tā tātou e nehenehe e taiʻo mai, i roto i te Ioane pene 12, ʻīrava 23, i reira paʻi ia Ietu i te parauraʻa i teie nei rā taime, ʻua tae i taua taime ra. I terā mau taime nā mua atu, ʻua hinaʻaro noa ra te reira mau faʻatere faʻaroʻo i te haru iāna. ʻAita rā e rāveʻa roa ai, nō te mea haʻamoʻe Ietu iāna, i teie rā taime, ʻaita mai tā ʻoe e faʻahiti ihora, e terā ia taua hora ra, terā ia taua taime ra, e mai tā ʻoe e parau ra, e vaiiho ai Ietu ia rātou, ʻia rave mai te reira i niʻa iho iāna. E rā nei, terā ia te hora tā Ietu i parau ra ē, terā atoʻa taua taime ra, tā Ietu e parau ra ē, ʻua tae i taua taime ra nōna. Māuruuru maitaʻi i teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei, e te taeaʻe Sam. Tē haere ra tātou i mua, e te ʻorometua Manate, i roto i tā tātou mau taiʻoraʻa, e tā tātou atoʻa mau uiraʻa, ʻoia hoʻi i roto i te Ioane. Ioane pene 18, ʻīrava 37 e 38, mai te peu ē, e te ʻorometua, e nehenehe ʻoe e taiʻo mai te reira ʻīrava nā tātou. E tē vai ra te tahi uiraʻa tā Pirato e ui ra i roto i teie nau ʻīrava nei, tē nā ʻō ra paʻi tāna uiraʻa ē, e aha paʻi, e aha te parau mau? Te uiraʻa atoʻa ia tā hinaʻaro ra e ui atu i te ʻorometua Manate, e aha teie parau mau tā Pirato e faʻahiti atu ra, ʻaore rā tā Ietu e parau mai ra ia tātou, i roto ia i te ʻīrava 37, tōna faʻahitiraʻa i te reira manaʻo, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Māuruuru maitaʻi. Tē taiʻo atu nei au te ʻīrava, ā? Ioane pene 18, mai te ʻīrava 37, 38. Tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra Pirato, ʻo te ariʻi maori ʻoe. ʻUa parau mai ra Ietu, tē parau mai ra ʻoe, ʻoe ē, e ariʻi au. I fānau mai ai au, e i haere mai ai hoʻi au i te ao nei, e faʻaʻite i te parau mau. Nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ia i tāʻu reo. ʻUa ui atu ra Pirato iāna, e aha te parau mau? E teitei nā reira ra. Haere faʻahou mai ra ʻoia i rāpae i te ʻĀti Iuta ra, ʻua parau mai ra ia rātou, ʻaita roa tō taua taʻata ra ʻino i ʻite ai iāʻu. E uiraʻa maitaʻi roa, e aha paʻi te parau mau, ā? E au paʻi e, mea rahi te manaʻo nehenehe e tātara mai, mai roto mai te parau o teie nei taʻo, ʻaore rā o teie nei parau, e aha te parau mau. E tē vai atoʻa ra te tahi mau manaʻo hōhonu, ā? ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i roto i te mau parau atoʻa o te Pīpīria, ā? Tae noa atu i roto atoʻa i te parau nō te mau ʻohipa filotofo, ā? Te mau manaʻo a te mau filotofo, e aha te parau mau. ʻUa ʻimi haere te taʻata, mā te uiui haere ʻoia i roto i tō rātou tuatāpaparaʻa, e aha mau te parau mau. Nō tātou rā i teie poʻipoʻi, i teie mahana, e faʻaau ia tātou tā te Pīpīria e faʻaʻite ra. ʻIa tā te Pīpīria atoʻa e faʻahiti ra i te parau nō teie nei parau mau. ʻA tahi, maoti rā, Tē parau ra tātou ē, ʻia au te pāpaʻiraʻa a Ioane, i roto i te pene 14, i te ʻīrava 6. Tē parau ra ē, taua parau mau ra, ʻo te taʻata ïa, ʻo te hōʻē ïa taʻata. I parau ai Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻAita hōʻē taʻata e nehenehe e haere atu i te Metua ra, maori rā iāʻu. I ʻō nei, tē faʻaʻite ra Ietu ē, ʻo vau taua parau mau ra. E ora, pauroa te mau mea atoʻa e matara mai, mai roto mai tōʻu vaha, e mau parau mau anaʻe, e taua parau mau ra, e ʻere ïa nōʻu, nō tāʻu Metua rā, tei tono mai iāʻu. E tē ʻite ra tātou ē, te parau mau, e ʻere noa te tahi manaʻo, te tahi manaʻo ʻo tā tātou e parau nei ē, e parau mau hoʻi terā parau. ʻAita, nō te mea, taua parau mau ra, ʻua ora-roa-hia mai i roto i te taʻata nei. ʻOia tā tātou i tuatāpapa iho nei i roto i te tahi atu ā mau haʻapiʻiraʻa tā tātou, i roto i te Ioane pene 1 ʻīrava 1, i vai na te roto i te mātāmua. E taua roto ra, tei pīhaʻi iho i te Atua. E taua roto ra, ʻo te Atua iho. Tē ʻite ra tātou ē, taua roto ra, ʻo te parau mau ïa. E ʻo terā parau mau, ʻo Ietu Metia ïa. Nō reira, ʻaita hōʻē ʻohipa ʻino, ʻaore rā te tahi parau haʻavare, i matara noa aʻe, mai roto mai te vaha o Ietu. Mai te tau mātāmua, mai terā hoʻi taime, e tae roa mai i teie mahana, nā roto i te parau a te Atua, nā roto i te Pīpīria, tē fānaʻo nei tātou i taua parau mau ra. E nō reira, e piʻiraʻa teie ia tātou, e ʻere i roto i te mau ʻĒtārētia atoʻa tē vai ra te parau mau. Nō te mea te parau mau ʻo Ietu Metia, hōʻē anaʻe parau mau, hōʻē anaʻe parau mau. E ʻere e rave rahi mau parau mau, hōʻē anaʻe parau mau. ʻUa niuhia te reira i roto ia Ietu Metia. E taua parau mau ra, mai tā Ietu e faʻahiti pāpū ra ïa i mua ia Pirato, ʻo vau ïa teie i mua ia ʻoe e parau ra i te parau mau. E ui paʻi tātou ē, ʻua māramarama ānei ʻo Pirato i taua parau ra? ʻAore rā, tē tiʻa ra ʻo Pirato ʻia, nāna paʻi e faʻaʻite mai te parau mau. E tē parau ra te Pīpīria ē, ʻaita, ʻo vau teie i mua ia ʻoe. ʻO vau, tōna auraʻa, te parau mau, e ʻere noa te manaʻo, ʻaore rā te parau, te taʻata ra, taua taʻata ra, ʻo Ietu Metia. E ʻia taiʻo na tātou i roto atoʻa i te Ioane i te pene 10, Ioane 17, ē? Ioane 17, e te ʻīrava 17, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau na te parau mau. Nā Ietu e parau ra. Nā Ietu terā e parau ra. Maoti rā te parau a te Atua, te Pīpīria, ʻua riro ïa, ʻua faʻarirohia te reira, mai ia te tahi puta faʻaʻiteraʻa i te parau mau, i te arataʻiraʻa i te mau feiā faʻaroʻo atoʻa i roto i taua parau mau ra. E taua Pīpīria ra, ʻaita Ietu i haʻamaitaʻi-noa-hia, ʻua haʻamoʻa-atoʻa-hia rā Ietu Metia i teie Pīpīria. Nō reira, ʻua faʻarirohia te Pīpīria mai te tahi faʻaʻiteraʻa, faʻaʻiteraʻa, faʻauruhia a te Atua. E ʻua ʻī te mau haʻamaitaʻiraʻa, ʻua ʻī te mau parau mau atoʻa i roto i taua puta ra. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te mau manaʻo atoʻa i tāpaʻohia i roto, e mau manaʻo anaʻe nō roto mai te manaʻo o te Atua. Mai te peu ē nō ʻō roa mai te Atua, e parau mau anaʻe tō roto, ʻaita hōʻē ʻohipa i haʻavare i roto, ā? Te toru, nehenehe tātou e parau, i ʻō nei, te parau mau, te parau mau e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi. Tē vai ra te parau mau, tē vai atoʻa ra te vārua o te parau mau. Te vārua o te parau mau, ʻo tā tātou e piʻi atoʻa i teie mahana, ʻo te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi i faʻauru i te mau feiā pāpaʻi Pīpīria. Ā? E ʻere nō rātou te mau manaʻo i roto i teie puta tā tātou e tuatāpapa nei. Nā rātou rā i pāpaʻi. E ʻere rā nō rātou te manaʻo, nō ʻō roa mai te manaʻo i te Atua ra. Terā rā, ʻua faʻaʻohipa rātou i te mau taʻo o teie nei ao, ʻia māramarama tātou mau feiā e māramarama ra te reo Tahiti, e ʻua tātarahia nā roto atu ā ia te tahi mau reo. ʻIte ra tātou ē, auaʻe nā te Atua i arataʻi i te parau mau, i nehenehe ai te mau feiā atoʻa e tuʻu, e rave i te parau mau, nō te faʻaʻite ia i te mau feiā atoʻa e nehenehe e faʻaroʻo, e nehenehe atoʻa e māramarama i te reira. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te parau mau i ʻō nei, nō te faʻaitoitoraʻa ia i tō tātou pae vārua, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻohipa i taua parau mau. E nō te mea, e ʻere nā te taʻata i teie pāpaʻiraʻa, te mau parau atoʻa, nā te Atua rā. ʻOia atoʻa ia, te mea ia tā Ietu i hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou i roto i terā ʻīrava, i te taime a fārerei ai rāua Pirato. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, pauroa te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua e rave nei, e ʻere nō te faʻahanahana ia tātou, nō te faʻahanahana rā iāna iho. E nō reira, i roto i te Pīpīria, ʻia ʻimi haere tātou i te parau mau, ʻia ʻimi haere anaʻe tātou i te parau mau, tē ʻimi ra ia tātou i te Atua, e tē ʻimi atoʻa ra ia tātou i te mau rāveʻa ʻia faʻatītīʻaifarohia i tō tātou oraraʻa, e te hinaʻaro o te Atua. E nō reira, te parau mau o te Pīpīria, tē piʻi ra ia tātou i roto ia tā te tahi faʻaauraʻa tā te tahi ia tātou. I te tahi oraraʻa parau mau, te tahi oraraʻa parau-tiʻa, ʻaore rā te tahi ʻatiraʻa ora e tō tātou Atua. Nō reira ʻo Maria e ʻo Aperahama i faʻaau ai ia tātou i te reira, nō te mea te parau-tiʻa, tei roto anaʻe ia ia Ietu. Te parau-tiʻa e te parau mau, tē ʻite ra tātou i roto anaʻe ia Ietu. ʻAita e parau mau i roto ia tātou, ʻaita e parau-tiʻa i roto ia tātou. Nō te mea rā, ʻua faʻaau tātou, ʻua ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia tano maitaʻi tō tātou oraraʻa, e tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Mea nā reira ia tātou e nehenehe e ʻite ai ē, ʻia paraparau na teie taʻata, e ʻite tātou ē, e parau mau tō roto i terā parau, nō te aha? Nō te mea, ʻaita noa atu, ʻaita roa atu terā parau mau i ʻite-noa-hia i roto i te vaha, i roto roa te ʻāʻau. Nāhea tātou e ʻite e parau i roto i te ʻāʻau? Mea nā roto ia i te parauraʻa e te oraraʻa. Tē ʻite ra tātou ē, i teie mahana, tē ʻimi haere noa ra te Atua i te mau feiā. ʻEiaha ʻia taiʻo noa te Pīpīria, ʻia ora atoʻa rā te hōhonu mau o terā hinaʻaro o te Atua. Nāhea ia tātou e nehenehe e māramarama i te reira? Mea nā roto ia i te vārua o te parau mau. ʻIa taiʻo na tātou i te Pīpīria, nehenehe pauroa tātou e taiʻo. ʻIa taiʻo na rā te taʻata e vai ra iāna te vārua o te parau mau, e ʻite tātou te tahi taʻa-ʻē-raʻa, e te taʻa-ʻē-raʻa, i roto ia te oraraʻa i taua parau mau, e nā te parau mau e faʻariro ia tātou ei taʻata parau-tiʻa, ei taʻata parau mau. Nō reira, eʻita tātou tātaʻitahi e nehenehe e parau ē, tei ia tātou ra te parau mau, tei te Atua ra te parau mau, tei te Pīpīria ra te parau mau. E vaiiho ra tātou nā te Pīpīria e arataʻi i tō tātou oraraʻa. I terā mahana, Nevada, ʻua riro te Pīpīria ei puta ora i mua ia Pirato. ʻAita roa Pirato i haru. ʻAita roa Pirato i haru i terā taime i te parau mau, tē ora ra te parau mau i mua iāʻu. E terā taʻata, mea taʻa ʻē teie taʻata i te mau feiā atoʻa tāna e fārerei nei, tae noa atu i te mau feiā ʻite atoʻa o te parataito nō Roma. Terā ia te tahi manaʻo. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate nō te reira mau manaʻo nehenehe roa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. Te uiraʻa a Pirato, e aha te parau mau? ʻAore rā, ʻo vai te parau mau? Tē haʻapāpū ra ia tātou ē, te parau mau tē piʻi iho noa ia Pirato, maoti rā tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia, piʻi iho roa iāna. E i roto i te mau manaʻo i muri mai, tā Ioane atoʻa e faʻahiti ra, i roto i te Ioane pene 19, mai te ʻīrava 4 e tae mai i te ʻīrava 7, e te taeaʻe Tihoti. E te parau nei paʻi a Pirato i roto i te mau ʻīrava ʻia taiʻo na e tātou. ʻAita paʻi ʻoia e ʻite ra te ʻino i roto i te taʻata ʻoia hoʻi i mua iāna, i roto ia Ietu, ʻaita ʻōna e ʻite ra te ʻino i roto i te taʻata ʻo Ietu. Teie nei, nō te aha paʻi ia te mau taʻata, te mau ʻāti Iuta, te mau faʻatere faʻaroʻo, nō te aha paʻi ia rātou e piʻi ai i te faʻatere, ʻoia hoʻi ia Pirato, ʻia nehenehe ʻia faʻatautoro paʻi ia Ietu? Nō te aha ia te reira manaʻo e ō mai ai i roto ia rātou? Mai te mea ra, e toru paha taime tō Pirato haereraʻa mai i mua ia rātou, mā te parau ʻaita paʻi ʻōna e ʻite ra i te ʻino i roto i te taʻata nei, ia Ietu. E aha paʻi ia terā manaʻo i ō mai ai i roto ia rātou, ʻaita, faʻatautoro iāna? E aha te tahi manaʻo? E, māuruuru. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa. Hou rā, haere atu mai nei teie nei pāhonoraʻa. Te mea rava nei teie nei e parau mau tā Ietu e parau ra ia Pirato. Faufaʻa, e faufaʻa e vai ra i roto i te parau nō te parau mau, tā Ietu e faʻahiti ra, ʻoia ia, tē haere mai ra ʻoia e tātaʻi, e tātaʻi teie nei hape, teie nei hara, teie nei ʻauriraʻa hau, tā Tātani i ʻōpua na i roto i te raʻi, i roto i te vāhi moʻa. Nō te mea, mea nā roto i tāna haʻavareraʻa, mea nā roto i tāna mau rāveʻa, ʻo te mau merahi atoʻa o te raʻi teitei. E i roto atoʻa tāna mau haʻavareraʻa, i riro atoʻa ai Eva, Atamu, i roto i tāna haʻavareraʻa, i roto i tāna faʻahemaraʻa, riro ai teie nei ao i roto i tōna rima. I roto atoʻa i tāna haʻavareraʻa, ʻua riro ia i te mahana, ʻua tautini, e tautini, e tautini aʻe te mau faʻaroʻo i te mahana, e arataʻihia te parau a te Atua. Pāpū te reira, mea nā roto rā i te faʻahemaraʻa, i te haʻavare a Tātani i te tātou, te rauraʻa o te mau ʻĒtārētia e vai ra i te mahana, ʻo te parau ra, parau mau tā mātou, e te vai fifi ra, e ʻere paʻi te parau mau e mau ia ʻoe e tāpeʻa. Te parau mau, ʻo Ietu iho. ʻO Ietu tē tomo mai i roto i te ʻāʻau, e nāna e faʻatītīʻaifaro te mau hape atoʻa tā te ʻenemi, tā Tātani i rave na, ʻoia hoʻi ia teie nei haʻavare tāna, e faʻariro ai ʻoia ē, mea maitaʻi ia tā ʻoe haʻamoriraʻa i te Atua i roto i te reira mau hape tāna i tuʻu mai, tāna haʻavare i tuʻu mai i roto i te mau ʻĒtārētia. E te noa atu hoʻi iti nō teie nei pae o tā tātou i tere mai na. ʻOia, teie nei haere mai ra tātou i niʻa iho i teie nei tuhaʻa. Te parau ra te mau feiā, ʻo te parau tātou, te rahiraʻa o te mau ʻĀti Iuta i terā taime, i raro aʻe hoʻi ra i te tūraʻiraʻa, ʻoia hoʻi te mau tiʻa, nō te hiero, ʻoia hoʻi te mau tahuʻa ariʻi, e ʻoia atoʻa te mau Pharisea, rātou ʻua hōʻē roa rātou i te tūraʻiraʻa ʻia faʻatātaurohia ʻo Ietu. ʻA tahi roa, nō te mea, i roto i te faʻanahoraʻa i tā rātou hiʻo mai na, ʻo Ietu, tōna haereraʻa mai, i roto i tāna faʻanahoraʻa ʻohipa, tē rahi noa atu ra te taʻata i te haereraʻa i tōna pae, i rāpae au i te hiero, i rāpae au i te tūnato, e tāpaparaʻa ia Ietu, e riri ra, e riri rahi ia, e vai ra i roto i teie nei mau feiā, i roto i te mau tiʻa, tiʻa ānei i roto i te hiero, te mau tiʻa ānei i roto i te tūnato, tē riri ra rātou i te mea tē rahi noa atu ra te taʻata, tē haere ra i rāpae, tē iti noa atu ra i roto i te pū ia rātou. ʻA tahi ā, ʻa tahi ā tumu. E te piti o te tumu, ʻoia hoʻi, tōna ia faʻahuaraʻa iāna, e parau tātou i te piti huru, ʻua faʻahua, i roto i tā rātou hiʻoraʻa, ʻua faʻahua Ietu nō Nazareta, i te faʻariroraʻa iāna, ʻoia e te tamaiti, ʻoia e te tamaiti a te Atua, i roto i teie nei mau feiā. E ʻa toru, tē vai ra tātou ē, te mau parau a Ietu e rave ra, te mau ʻohipa tā Ietu e rave ra, ʻoia hoʻi, rave atoʻa te ʻohipa i roto i te mahana tāpati, ʻaita Ietu e ara, ʻaita Ietu e ara. Ia rātou hiʻo ra, e ʻere teie te Metia, e ʻere te taʻata e mea ʻāfaro. E au tātou e tātara iāna, e au tātou e haʻamau iāna, e tere mai teie tā tātou mau ʻohipa i tā tātou mātau noa ana. Te tahi mau tumu tā tātou i ʻite ra, i roto i teie nei mau tiʻa faʻatere, mau tiʻa faʻatere o te parau nō ʻĪteraʻera. Fifi tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, i te mea, tei roto ia, tei mua ia ʻoia ia Pirato. E te fifi ra o Pirato i roto i te ʻohipa tāna i ʻite ra, ʻaore e hara pāpū e ʻitehia ra iāna, e riro hoʻi ʻia haʻamauhia teie nei taʻata nei ʻo Ietu nō Nazareta. E, i tā tātou ia i ʻite ra i ʻō nei, te fifi, ʻaita Pirato, e toru aʻe taime, e toru aʻe taime tō Pirato tāmataraʻa i te haere e ui ē, e aha tāna hape, e au ānei ʻia haʻamauhia, e mea nāfea, e aha te ture e au e ravehia, nō te haʻamanaraʻa i te parau, nō te haʻamauraʻa i teie nei taʻata ra, Ietu, tā tātou i ʻite ra i roto i teie nei tuhaʻa o te pene 19 a Ioane. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Tihoti nō te reira mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. E te taeaʻe Anselme, roto noa i terā mau faʻahitiraʻa tā te faʻatere ia Pirato. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene 18, ʻīrava 38, 19, pene 19 ʻīrava 4, tē vai ra paʻi terā manaʻo noa ia tāna e parau ra, ʻaita paʻi ʻōna i ʻite ra mai. Terā tōna auraʻa, mai te peu ē, terā taʻata ʻua rave ʻōna i te hape, ʻua tano hoʻi i te faʻatuʻaraʻa. Teie nei, ʻōna iho, tē parau ra, ʻaita ʻōna i ʻite ra i te ʻino. E teie nei rā, tē vai ra hoʻi terā faʻahaparaʻa e haere mai ra, ʻaita, e faufaʻa tātauro. Hōroʻa mai ra Tihoti te tahi mau manaʻo maitaʻi roa, ʻoia hoʻi, i roto paʻi i terā mau taime nā mua atu, e tē vai ra hoʻi terā hōʻē, ʻo te reira mau faʻatere ʻĒtārētia iā Ietu, nō te mea, tē iti noa atu ra te mau taʻata ra iā rātou ra. E rahi ra te mau taʻata e peʻe atu ra iā Ietu, e tae roa mai i ʻō nei, ʻua ʻimi ā rātou i te tahi mau rāveʻa, nō te haru hoʻi paʻi iā Ietu, nō te haʻavā iā Ietu, e faʻahapa iā Ietu, e tae roa atu i te taime e faʻatātauro ai rātou iā Ietu. Teie rā, te mana paʻi. Tei roto i teie faʻatere, ā? Gouverneur, ā? Faʻatere rahi ʻōna, e mana ïa tōna i te parau ē, ʻaita, ʻaita e faʻatātauro, nō te mea, ʻaita vau i ʻite ra, e au i tōna manaʻo, ʻaita vau i ʻite ra te ʻino e vai ra i roto i te taʻata iā Ietu, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻOia, māuruuru roa te taeaʻe Nevada, e mea rahi, mau mea faufaʻa rahi roa roto i teie hiʻoraʻa. Teie hōʻē mea mātāmua rā tāʻu hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo atu ia tātou, ʻua ʻite paʻatoʻa tātou. ʻO Pirato, e faʻatere ʻōna nō roto mai te hau Roma. E ʻo te hau Roma, tē faʻatere ra i te fenua Paretina, e pārahihia ra e ʻĪteraʻera. Teie tōna te mana rahi roa. Teie, ʻua ʻite atoʻa tātou te parau nō te hau Roma, e faʻatereraʻa ʻetaʻeta tāna. Tōna nuʻu faʻehau mea ʻahuhia i te ʻāuri, haʻapaʻari, haʻapāpūraʻa, te ʻetaʻeta o te faʻatereraʻa o te hau Roma. E tei niʻa i te mea nō te haʻavāraʻahia Ietu, e faʻahaʻamanaʻo ā tātou, haruhia mai ʻōna mai roto mai te ʻō i Tetemane, te reira ra hoʻi ruʻi, manaʻo, ʻaita rātou i tō te reira pō, te mau Pharisea, te mau tahuʻa, ʻua ʻāpoʻo ra rātou nō te ʻimi te faʻautuʻaraʻa nō te haʻapohe iā Ietu. I niʻa i tā rātou ture, i niʻa i tā rātou hiʻoraʻa, i tā rātou arataʻiraʻa, i te ture, te parau a te Atua. E te mau tahuʻa, te mau Pharisea, ʻua ʻite rātou te tumu e au ʻia haʻapohe iā Ietu. Terā, nō te mea rā, ʻaita tō rātou mana nō te haʻapohe i te hōʻē taʻata, tē faʻaʻite ra te Pīpīria, ʻaita tō rātou mana, te mau mana faʻaroʻo. Hōpoi atu ra rātou iā Pirato ra. ʻIa haere mai iā Pirato, e hiʻo nei paʻi tātou, terā tiʻaraʻa paʻi tōna, e faʻatere hau ʻōna, e ʻōna atoʻa te haʻavā. I roto i te fenua ʻĪteraʻera nei, tāna e faʻatere ra, ʻōna te mana i reira. E ʻo ia taitara, tei ʻō roa ia rātou i Roma, e ʻĪteraʻera rā, tei iāna te faʻaotiraʻa, e haʻapohe ʻaore rā ʻaita. Terā, mea mātāmua, haere mai, fāriʻi ʻōna. ʻUa haʻamata paʻi ʻōna e ʻāparau, e i roto i ʻīrava 4, tā tātou i ʻite mai, haere faʻahou mai ra Pirato i rāpae au, parau mai ra ia rātou, inaha, arataʻi mai nei au iāna iā ʻoutou nei, ʻia ʻite ʻoutou, e ʻaita roa ōna ʻino i ʻitea iāʻu. Terā, ʻia hiʻo ʻo Pirato, e taʻata rāpae teie i te faʻaroʻo. E ʻere ʻōna nō roto i te faʻaroʻo. Terā, tē hiʻo ra ʻōna te parau nō tuatāpapa iā Ietu, niʻa i te fifi e nehenehe e ravehia, e ʻaita roa ʻōna e ʻite ra. Terā, te tahi manaʻo tāʻu tāpeʻa mai ʻō nei, tē ʻite ra ʻo Pirato, hōʻē taʻata nō te hōʻē nūnaʻa taʻa ʻē, e niʻa i tōna tiʻaraʻa tāvana, e niʻa i tāna faʻatereraʻa ʻetaʻeta, ʻaita ʻōna e ʻite ra i te hape. Te vāhi tāʻu tāpeʻa mai, tā tātou tumu parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, te mau ʻite paʻi. Te fāriʻi iā Ietu. ʻAhani paʻi teie taʻata nō rāpae, parau tātou, taʻata rāpae e nūnaʻa ʻĪteraʻera. E ʻōhie aʻe nō te faʻahapa tāʻue noa, e faʻatae te utuʻa pohe nei hoʻi. ʻAita rā, tē ʻite ra ʻōna, ʻaita e hapa. ʻAita e hōʻē mea. E mea rahi te mau uiraʻa tāna i ui atu iā Ietu, ʻia hiʻo mai ra tātou te ʻīrava 10. Ioane pene 19 i te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Pirato iāna. Eʻita ʻoe e parau mai iāʻu, ʻaore hoʻi. Eʻita ʻoe e pāhono mai te uiraʻa tāʻu e ui atu ra iā ʻoe. ʻAita ʻoe e ʻite, e tei iāʻu te faʻatātauro iā ʻoe, e tei iāʻu hoʻi te tuʻu iā ʻoe. Teie, tē faʻaʻite faʻahou ra ʻo Pirato. Tei iāʻu te mana, nehenehe vau e faʻaoti e faʻatātauro iā ʻoe, e nehenehe atoʻa iāʻu ʻia faʻaoti e tuʻu iā ʻoe. Teie, i mua i terā taime, tē nā ʻō ra, ʻo te pāhonoraʻa a Ietu, ʻaita roa ʻo ʻoe e mana ʻia rave mai iāʻu, ʻāhiri ʻaore i hōroʻahia mai tō ʻoe mana nō niʻa mai ra. E teie nei, ʻo tei tuʻu atu iāʻu iā ʻoe na, ʻo tāna te hara rahi ʻoe. Teie, e nō te aha ʻo Pirato i tae atoʻa mai i terā taime? I roto i te ʻīrava 7. Mai te mea ra, e tapitapi ra ʻo Pirato i te taime ʻōna te haʻavā. I roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra te ʻĀti Iuta iāna, e ture tā mātou. E pohe ʻoia i taua ture ra. ʻOia i parau ē, e tamaiti ʻoia nā te Atua. Nō terā parau, e tamaiti ʻoia nā te Atua, i haʻamata ai ʻo Pirato e feruri faʻahohonu atu ā. Teie, ʻua ʻite ʻo Pirato, hōʻē taʻata nō te hōʻē nūnaʻa rāpae mai, e faʻatere i niʻa i tōna tiʻaraʻa, tē ʻite ra ʻōna e tamaiti teie nā te Atua, tē ʻite ra ʻōna e au i faʻahohonu atu i te parau. ʻĀreʻa rā paʻi teie mau tahuʻa o te ʻĀti Iuta. ʻAita roa ia rātou e fāriʻi noa ia Ietu e Atua, e tamaiti teie nā te Atua. Te Atua iho teie i roto ia rātou. ʻĀreʻa ʻo Pirato, ʻua haʻamata ʻōna te taui i te manaʻo, e haʻamata ʻōna e uiui, faʻahohonu, mea nō te mea rā ʻaita Ietu e pāhono atu. Tē haʻapāpū ra ʻo Pirato ē, tei iāʻu te parau e faʻatātauro iā ʻoe. Tei iāʻu atoʻa te parau e faʻaora iā ʻoe. E aha paʻi tā e pāhono ra. Pē, te vāhi rā tā tātou, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, ʻua fati paʻi ʻo Pirato, raro aʻe i te nūnaʻa taʻata. Te faʻahoʻi ra te reira manaʻo, tō tātou ʻorometua, māuruuru. ʻAita ʻōna i mau i tōna tiʻaraʻa. E, nō reira, tē ʻite ra tātou, te faufaʻa rahi, ʻua ʻite ʻo Pirato, ʻo vai teie ʻo Ietu, tamaiti nā te Atua. E tāua, tātou i teie mahana nei, tē hiroʻa atoʻa ra nei tātou, te mana o Ietu i terā taime, e tae roa mai i teie mahana, e tae noa atu tōna hoʻiraʻa mai, taua mana noa nei ia. ʻĀmene. Faʻaroʻo ana ia Ietu. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra mai tātou, ā. Tē piri atu ra tātou i te pae hopeʻa rahi o tā tātou hora i faʻataʻahia nō tātou. Terā rā, mea faufaʻa atoʻa teie uiraʻa i uihia i mua ia tātou, ā. Te ʻorometua Manate. ʻIte noa ai paʻi e Pirato ē, e taʻata parau-tiʻa paʻi teie ʻo Ietu, ʻere? Terā rā, tē vai ra paʻi terā faʻaotiraʻa, e au hoʻi paʻi iāna i faʻaoti. Te uiraʻa, nō te aha paʻi, ʻaore rā, nā te aha i tūraʻi iāna i rave i te reira faʻaotiraʻa? Terā te manaʻo. Faʻautuʻa paʻi ia Ietu, ʻite noa ai paʻi Ietu ē, e taʻata parau-tiʻa teie, ʻaita paʻi, nāna hoʻi e faʻahiti ra i tōna manaʻo, ʻaita roa e ʻino tāna i ʻite ra i te taʻata ia Ietu, terā rā, i muri mai, tē vai ra te tahi mea i tūraʻi iāna e faʻaoti hoʻi, te tahi faʻaotiraʻa e faʻautuʻa hoʻi paʻi ia Ietu. Nā te aha i tūraʻi iāna? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. I reira tātou e ʻite ē, tē vai ra te mana o te Atua i taua vāhi ra. ʻIte ra tātou ē, ʻua parau Ietu Metia i taua taime ra, e tiʻa te Tamaiti a te Atua ʻia faʻatātaurohia. ʻIte ra tātou ē, e piti huru ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ʻaroraʻa, ā? Faʻatātauro, ʻaore rā, ʻeiaha e faʻatātauro. I ʻō nei, tē faʻahitihia ra teie nei raʻatira rahi o Pirato, i parau ai ʻoia ē, tei roto iāna i tō ʻoe ora. Ā? Tei roto paʻi i tōʻu rima. Nā ʻoe e parau mai, nehenehe ʻoe e faʻatātauro iā ʻoe, nehenehe ʻoe e faʻatiʻamā iā ʻoe. I parau ai Ietu ē, teie mana e ʻere roa atu i roto iā ʻoe. Nō niʻa roa mai, nō ʻō mai, nō ʻō roa mai tōʻu Metua. ʻIte ra tātou ē, ʻaita hoʻi e manaʻo tāpetepete e ʻitehia ra i roto i te manaʻo o Ietu Metia. ʻUa ʻite pāpū Ietu Metia ē, e au iāna ʻia aha, ʻia faʻatātaurohia. E au ʻoia ʻia faʻatupuhia i te hinaʻaro o tāʻu Metua i te ao ra. ʻIa nehenehe tō te ao tāʻatoʻa ʻia pohe i roto iāʻu. ʻIa nehenehe te mau faʻautuʻaraʻa atoʻa o te hara ʻia ʻitehia i roto iā Ietu Metia. ʻIa ʻite tō te ao atoʻa na i te parau a te Atua, te parau mau a Ietu Metia. I taua taime ra, Nevada, ʻua piri te ʻūputa o te aroha nō te mau ʻino atoʻa o te taʻata ʻino roa i roto i teie nei ao. Nā roto i te poheraʻa o Ietu. Teie rā, te mea tā tātou e ʻite nei. Nō te aha paʻi ʻaita ʻo Pirato, e parau ia tātou ē, ʻua paraparau te ʻāʻau o Pirato. Nō te mea ʻua faʻaʻite-atoʻa-hia nā roto i te tahi ʻepitetore i faʻataehia mai roto i tōna rima, nā tōna hoa here. Nō te parau ē, ʻeiaha roa atu ʻoe e haʻuti noa aʻe i taua taʻata ra. Nō te mea ʻua tupu te tahi horuhoruraʻa i roto i tāʻu nei taʻotoraʻa. ʻIte ʻo Pirato e taʻata maitaʻi teie. E ʻere roa atu i te taʻata ʻino. Nō terā rā tiʻaraʻa tōna. Nō terā mataʻuraʻa ʻōna i terā parau a te mau ʻĀti Iuta. Mai te peu eʻita ʻoe e faʻatupu i tō mātou hinaʻaro, tē faʻariro ra ʻoe iā Ietu Metia ei ariʻi nō ʻoe, e ʻere faʻahou ia ʻo Taitara. Nō Taitara. E terā, tē ʻite ra tātou, mea, nā hea paʻi, mea hema atoʻa te parau a te mau feiā. Mea hema atoʻa te parau a te mau feiā. ʻUa ʻite ra tātou ē, ʻo vai tō muri mai. ʻAita ʻo te Atua hinaʻaro ʻia ora mai tāna tamaiti. ʻUa hinaʻaro ra te Atua ʻia pohe tāna tamaiti. ʻia faʻatopohia te parau i pāpaʻihia i roto i te parau a te Atua, ʻia pohe te tamaiti, ʻia ora te taʻata nei. I teie mahana tē faʻahiahia nei tātou ē, ʻua pohe te tamaiti a te Atua, e tē ora nei ʻoe te taʻata tupu i teie mahana. E aha ia tā tātou faʻaotiraʻa i teie mahana? Faʻaoti tātou i teie mahana, te parau tiʻa a Ietu, te parau tiʻa a te Atua, ʻua tupu ʻoia i roto i te poheraʻa o te tamaiti a te Atua, ia Ietu Metia nō Nazareta. ʻAita te taʻata e māramarama ra, e au paha ia tātou ē, ʻeiaha roa atu e taparahi ia Ietu, ʻua ʻite rā tātou ē, ʻua tae te taime, ʻua tae te hora o Ietu i taua taime ra. E terā te hinaʻaro o te Atua, terā te hinaʻaro o te Atua. ʻIa nehenehe tāna tamaiti, ʻia ʻamu mai taua mau tāpaʻo o te hara i niʻa iho iāna. ʻAita rā, ʻaita rā i ō noa aʻe i roto i tōna ʻāʻau. ʻUa rave noa ʻōna i te hara tō teie nei ao. ʻIa nehenehe te taʻatoʻaraʻa ʻia aha, ʻia feruri maitaʻi, ʻo ʻoia anaʻe te ora, ʻo ʻoia anaʻe te ʻēʻa, e te ora, e te parau mau. Nō reira, i teie mahana, mai te peu ē, ʻua māramarama tātou teie ʻāʻamu tō Pirato, fārereiraʻa ia Ietu, e taime aʻe tō tātou ʻia aha, ʻia arataʻi tō tātou oraraʻa, ʻia ʻāpapa maitaʻi tō tātou mau feruriraʻa, tō tātou mau haereʻa, tō tātou mau manaʻo atoʻa, i niʻa iho i te hōhonu mau o te parau a te Atua. E au ra ia tātou, ʻia arataʻi-atoʻa-hia i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nō te mea, tē vai ra te mau taime e manaʻo tātou e ʻohipa maitaʻi terā tā tātou e rave ra, e muri mai ra e ʻohipa ʻino. E au ra ia tātou ʻia tuʻu tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te Vārua Maitaʻi. Nāna e arataʻi ia tātou i te pae ʻāvae o Ietu. Nāna e faʻaʻite ia tātou i te parau mau o te Pīpīria. Nāna atoʻa e tuʻu mai i te mau taʻo i roto i tō tātou vaha, ʻia parau tātou i te mau parau maitaʻi, i te mau parau mau. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate nō teie mau tātararaʻa, teie mau manaʻo nehenehe roa tā tātou e paraparau nei, faʻahiti nei, i mua hoʻi ra ia ʻoutou, e hoa here mā, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i te mau parau nehenehe roa tā te Atua e hōroʻa mai nei i mua ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te mau parau atoʻa, e noa atu ā ʻia tē ʻite nei Pirato ē te maitaʻi, ʻaore rā, te parau tiʻa o teie taʻata Ietu i mua iāna, ʻua tae hoʻi terā hora i faʻataʻahia ai, e au hoʻi Ietu ʻia pohe, ʻua tae i tōna hora i te reira taime, tā te ʻorometua Manate e hinaʻaro ra e faʻahiti i mua ia tātou, ʻaita hōʻē mana e nehenehe e tāpeʻa, nō reira Ietu i parau atu ia Pirato, e ʻere te reira i tō ʻoe mana, nō ʻō mai rā, nō niʻa mai i te raʻi, i hōroʻahia mai e te Atua. Te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, e te mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā, ʻoia hoʻi terā ia tiʻaturiraʻa tō tātou, ʻia haʻamauhia ia i niʻa iho i tō tātou Fatu, ia Ietu Metia. Nō te poto o te taime, ʻua tae atoʻa ia tātou i te taime e faʻaoti ia tātou, nō reira māuruuru maitaʻi ia tātou, i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te mahana ʻāpī nei. Ananahi, fārerei faʻahou ā tātou, i roto ā ia te tahi tumu parau, tā tātou e nehenehe e tuatāpapa faʻahou atu ā. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i te toeʻa o teie mahana nei, e faʻahoʻi au i tō tātou pureraʻa hopeʻa i tō tātou taeaʻe Tioti, nāna ia e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate, taeaʻe Anselme, Mauna, tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i teie mahana, ʻia maitaʻi roa tātou i raro aʻe i te arataʻiraʻa a tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, nō tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru tātou i te Atua i teie nei taime. E haʻamāuruuru ra tātou i te Atua i roto i te pure, e pure ra tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou nei Atua mana hope. ʻO ʻoe te Ariʻi teitei, ʻo ʻoe te Atua o tei ʻī i te maitaʻi, te hāmani maitaʻi. ʻO ʻoe te Atua o tei ʻōpua ana teie nei ʻōpuaraʻa tūtia. Tā ʻoe hinaʻaro ʻia ʻite tō te ao nei, te parau nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha i tō mātou nei. ʻUa hōroʻa mai ʻoe i roto i te hōhoʻa o Ietu, i roto i te oraraʻa o Ietu, i roto i tāna ra parau, ʻia pāpū mātou i te parau mau nā ʻoe. E ʻia nehenehe mātou atoʻa ʻia ʻite pāpū ē te mau hape, te mau herepata, e te mau faʻahemaraʻa a te ʻenemi, ʻia nehenehe mātou ʻia ārai i te reira. ʻIa nehenehe atoʻa mātou, te Atua mana hope, ʻia arataʻihia tō Vārua Maitaʻi i roto i tā ʻoe parau mau. Nō te mea, maoti tā ʻoe, te Vārua Maitaʻi e tōna mana i niʻa ia mātou nei i roto i tā ʻoe parau, e roaʻa mai ai te māramarama e te hanahana o tā ʻoe parau. Māuruuru te Atua e haʻamaitaʻi mai ʻoe i te mau feiā atoʻa ʻo tē peʻe mai ra, ʻo tē faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau i teie nei mahana. Haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou nei, tā ʻoe mau rauti, tā ʻoe i māʻiti i teie nei mahana. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i tō mātou nei taeaʻe Mauna i roto i tāna tuhaʻa e haʻapārereraʻa i teie nei parau nā ʻoe. ʻIa roaʻa rā, ʻia roaʻa rā te mau vārua atoʻa, ʻia taoʻahia i teie nei parau nā ʻoe, nā roto i te mana o tō Vārua Maitaʻi. E te Atua mana hope, ʻite mai ʻoe mātou nei, feiā hara mātou i teie nei ao, tā mātou tāparu i te mau mahana atoʻa, tāmā ʻē ʻoe i te mau hapa atoʻa, tāmā ʻē ʻoe i te mau hara atoʻa ia mātou, e faʻariro ʻoe ia mātou ei mau tamariʻi fānau ʻāpīhia i roto i te Vārua, i roto i te Vārua, ʻo Ietu tō mātou nei Faʻaora. Tā mātou teie nei pure, i teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene.